Акрызҵазкуа мшуп иахьатәи амш цәыббра 8 Аԥсны жәлар рзы. Иахьа далырхуеит ҳԥеиԥш знапы ианыло Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада. Ҳреспубликаҿы иаартуп 152 алхырҭа ҭыԥ. Дара зегьы асааҭ 8 рзы рышәқәа аадыртит. Аҟәа ақалақь аҩбатәи алхырҭа ҭыԥ шаартхаз еиԥш, абжьыҭаразы алхыҩцәа агәаран иқәгылахьан. Акомиссиа алахәылацәа рус еилашуеит, рыстолқәа иқәыз абиуллетенқәа аус рыдуланы рнапы иадыркуеит алхыҩцәа. Алхырҭа аҭыԥ ахантәаҩы лакәзар, акомиссиа ахаҭарнакцәа ирабжьылгоит алхыҩцәа иргәаладыршәаларц абиуллетен аҿы адырга иахьахәҭоу идыргылаларц. Аҩбатәи алхырҭа аҭыԥ аҿы абжьыҭаразы асиа иану 2592-ҩык рхыԥхьаӡара инақәыршәаны руалԥшьа анагӡара иааиуеит ҳтәылауаа. Ауаа иргәаԥхо ауаҩы далырхуан, пату зқәырҵо. Аиааира, ауаҩра пату еиқәҵаны иааиз идырныҳәало. Ҳара дасу нас ҳа ҳгәаанагара ҳамоуп, ҳагәы иахәоз далаҳхит. Убри ҳаиқәгәыӷуеит, Аԥсны џьара абыржәгьы ицәгьоуп ҳәа сҳәаӡом сара, имаҷӡам аиҭакрақәа, аха еиӷьны иҟало, еиӷьны аԥсҭазаара ҟало, аҿар еизҳауа аԥсҭазаара бзиа роуа, абриоуп иаҳҭаху. Азинхьчаратә усбарҭақәеи акандидатцәа рҟынтәи анаԥшцәеи абжьыҭара амҩаԥысшьа иахылаԥшуеит. Ари алхырҭа аҭыԥ азҿлымҳара аҭаны, шьыжьнаҵы асааҭ 10 ҟалаанӡа амассатә информациа ахархәагақәа русзуҩцәагьы еизахьан. Избанзар, абраҟа ауп Аԥсны Ахадарахьы акандидат Рауль Ҳаџьымба абжьыҭаразы ашәҟәы дахьҭагало. Надеюсь на то, что люди сделают правильный выбор. Как вы считаете, выборы пройдут без эксцессов? Хочется верить в то, что разум победит. Ҳара ҳзыцәажәаз алхыҩцәа зегьы шамахамзар еснагь рхы рыладырхәуеит абжьыҭара. Алхрақәа са срылахәижьҭеи даара акыр шықәса ҵуеит. Иахьа гәалаҟазара зегьы ҳаԥсуаауп, гәалаҟазара бзиа сымазароуп сыԥсадгьыл ауп. Иалырхрагь ихы шымҩаԥырго, ибзиан изымҩаԥгар ҳаивагылоуп. Шәыззыԥшу иахьатәи алхрақәа рҟынтәи? Иахьатәи алхрақәа уазы абзиара ҟало, аҭынчра ҟало, Аԥсынтәыла икакажьуа, икакажьуа ауаҩы, алхра аныҟоу иуалԥшьа ҟаиҵароуп. Аҩбатәи алхырҭа аҭыԥ аҿы ашьыжь ианҭаҳхуаз аамҭазы еилагара ҳәа акгьы ыҟаӡамкәа аусура еилашуан, уи дырҵабыргуан акомиссиа алахәылацәа. Асиа иану 2592-ҩык, иааиуа рхыԥхьаӡара ишыжәбо еиԥш имаҷӡам, агәаран иқәгылоуп. Иааиуа зегь раԥхьаӡа иргыланы игәаҳҭоит рпаспорт, ианиз ашықәс, иара убас аҭыԥ иахьынхо, абиуллетенқәа рганахьала иреиуҳаркаауеит агалочка аквадрат аҿы ишрыргылатәу. Ус ауадаҩрақәа ҳамоуп, макьана акгьы ҳԥылмаӡац, азҵаарақәагьы рызцәырҵӡом алхыҩцәа. Аҭагылазаашьақәа еиԥшын иара убас Аҟәа ахԥатәи алхырҭа ҭыԥ аҿы. Арахь асааҭ 12 рзы Аԥсны Ахадарахьы акандидат Алхас Кәыҵниа ихшара Еснаҭи Сариеи иманы абжьыҭаразы дааит. Ишахәҭаз еиԥш, абиуллетен агаразы агәаран дықәгылеит, анаҩс ажурналистцәа ицәцәажәеит. Алхас Алықьс-иԥа, шәгәалаҟазаара зеиԥшрои? Уаҳа аназҭахым. Шәыззыԥшу иахьатәи алхрақәа рҟынтәи? Абзиара ҟалап ҳәа, аҭынчра, Аԥсны аԥхьаҟа ацара. Ахԥатәи алхырҭа аҭыԥ аҿы ашәҟәы иҭагалоуп 2171-ҩык, зехьынџьара еиԥш араҟагьы алхратә процесс иацклаԥшуеит уи знапы иану анаԥшыҩцәеи акомиссиа алахәылацәеи. Уажәтәи аамҭа азыҳәан иааихьеит 500-ҩык инареиҳаны алхыҩцәа абжьы рырҭахьеит. Алхрақәа мҩаԥысуеит, иааԥҵәаны иуҳәозар, бзианы рҽаладырхәит алхыҩцәа. Иаҳҳәозар, ииасыз алхрақәеи уажәы ҿырԥшыгас иаҳбозар, иҟароуп, хыԥхьаӡарала иааихьоу. Аԥарақәа еилазго аӡәгьы дааӡам. Зҵаарақәак ыҟазар, алхыҩцәа рҟынтәи комиссиа ирыцхраауеит. Иахьа имҩаԥысуа Аԥсны Ахада иалхразы аиҭабжьыҭара аҟынтәи ҳтәылауаа ззыԥшу акоуп. Иахьа ҳаззыԥшу, Анцәа иҳәозар, аԥсҭазаара ҳаԥхьа иҽеихап ҳәа. Убри ҳақәгәыӷуеит. Даараӡа иаҳҭахуп абзиарақәа ҟаларц. Жду мира, покоя и побольше рабочих мест для молодёжи. Асааҭ 20-нӡа алхырҭа ҭыԥқәа зегьы Аконституциатә закәан инақәыршәаны рышәқәа аартызаауеит. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.